Czarne stópki, jak rozpoznać go? Dla niego cały chór aniołów śpiewa już. Dla niego niebo już otwiera sam Bóg. Królu Herodzie, przybyliśmy do Twego królestwa, bo szukamy nowonarodzonego króla, który ma przynieść na świat miłość. On uczyni miłość najważniejszym prawem i nakazem. I wy nazywacie się mędrcami, a opowiadacie takie głupoty? Najważniejsza jest władza i złoto. Tylko to się liczy. Królu, władza i złoto bez miłości są niczym. Ona może nadać im sens. Władza wtedy będzie służbą, a złoto środkiem do czynienia innym dobra. Królu, jeżeli tylko powiesz słowo, możemy wyszczerbić na nich miecze. A ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie panował w Izraelu, a pochodzenie jego od początku do dni wieczności. W Betlejem? Tej nędznej mieścinie? Lichy to król, możesz odejść. Idźcie dalej, zacni mędrcy, a gdy znajdziecie tego króla miłości, dajcie mi znać, abym i ja mógł wziąć jej trochę dla siebie. Mizerna cicha stajenka litowa, pełna niebieskie chwały. Oto leżący przed nami śpiący promień. Wielką miłość, gdy aniołowie powiedzieli nam, że narodził się Syn Boży, Mesjasz. Szymonie, dobrze, że tu przyszliśmy. Złóżmy nasze dary temu, który na świat przyniósł miłość. Witamy Cię, Jezu, Zbawco nasz i Panie, który się narodził na tym ostrym sianie. Przyjmij od nas, pasterzy, te ubogie dary. Dajemy Ci szczerze znać Chcemy także prosić Ciebie, nasz maleńki Jezu, aby w Twoje przyjście cały świat uwierzył, aby już od dzisiaj wszyscy ludzie chcieli trochę więcej dla nieba się trudzić. Witamy Was, mądrzy i dobrzy ludzie, którzy przychodzicie do mojego Syna z miłością i po miłość. On napełni każdego, kto otworzy swe serce i będzie chciał ją przyjąć. Królu, który rodzisz się w lichej szopie, przyjmij mój dar, złoto, które może być źródłem do sprawienia innym radości. Królu, przyjmij mój dar, kadzidło, wonne zioła, dar dla Boga, który jest miłością. Królu, przyjmij także mój dar, mirrę. Aniołowie się radują.
niech dokona się Boże Narodzenie. Kiedy rodzi się Bóg, niech w tej szkole, niech w Tobie, nie będzie zimniej niż w tamtej stajni. Życzymy Wam, byście nie byli jedynie niemymi przechodniami, abyście odkryli w drugim człowieku obecność Chrystusa, byście świętowali, byście razem z nami świętowali narodziny Zbawiciela. Niech to będą również Wasze narodziny, narodziny nowego człowieka. Błogosławiony świąt! Dlaczego dzisiaj w stóp nocy tnieje i jako słońce niebo jaśnieje? Świętego Łukasza, mówiącym o Bożym Narodzeniu. Życzę Waszym rodzinom i wszystkim wesołych, radosnych, zdrowych i spokojnych świąt. A teraz nim podzielimy się opłatkiem tam na górze, to najpierw pomódlmy się tutaj jako jedna rodzina. Właśnie jedna parafia. Stańmy na ten moment. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. W nocnej ciszy głos się rozchodzi. Stańcie pasterze, Bóg się Wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do bardzo, bardzo serdecznie życzę dobrych świąt i szczęśliwego nowego roku. O matko.